Greetings to all the devotees of Our Lady of Peña Francia all over the globe. Our Peña Francia celebration this year, 2024, is special because of the 100th anniversary of the canonical coronation of the image of Our Lady of Peña Francia. We thank the Almighty God for Ina, who has always been our Mother and Queen, se siempre la Reina de nuestra región. Our commemoration of the historic event of 1924 invites us to recognize this valuable gift and treasure of our devotion. Thus, pamanang banal, atamanon, padanayon, palakupon. Ining banal na pamana ang satuyang debosyon which we have received from our parents for the past 3 centuries has always been the source of our strength and hope. The love and protection of Ina are our inspiration and strength as we face life's difficulties and challenges, life's changes and transitions. In times of calamities, typhoons, earthquakes, and other disasters, Ina has always been our constant companion and refuge. Let us journey together amidst this rapidly changing world. She walks with us and never abandons us as she never abandoned Jesus up to the cross. Truly, she is our Mother and Queen. She is a source of hope. Let us walk with her towards the future. As we courageously face life's challenges, with her, we embrace the mission of going to the peripheries to seek our needy brothers and sisters. May we not miss to pay homage to her wherever we are. May we pay homage to her by our prayers, our pilgrimages, and other acts of devotion, and certainly by acts of kindness and charity. May we pay homage to her as a community, praying together, working together, assisting each other as brothers and sisters, with her as our Ina. May our celebration of the festivities this 2024 be meaningful for all of us, the centennial of the canonical coronation of the image of Our Lady of Peña Francia. Our praise and thanksgiving to the Blessed Trinity, the Father, the Son, and Holy Spirit. Viva la Virgen! Viva el Divino Rostro!
Nuestra Señora de Peña, Francia. Sa ngaran kang Ama, kang Aki, asin, kang Espiritu Santo. Amen. O Espiritu, o kaglala sa yaya mo sa pagsulsol nin kasalan. Kagurangnan kong Heso Kristo, Diyos na totoo, asin taong totoo. Sa imo ako may pagtubod, paglaom, asin pagkamuot. Nagsusulsul ako ninudok sa buot, ninhuli sa pagkakasala ako sa imo. May pagsarig sa imong pagkamaheherakon. Nagmamaot ako na daina magkakasala niraray, sa tabang kan sa imong grasya, asin sa makusog na pag-ampon, kan sa mong mahal na ina, si Maria Santissima, nabuot kong umangon sa gabos na aldaw nin sa kong pagkabuhay, urog ng ngunyanan sa kong pagpamikbi, sa kuya man na idinudulot sa iya, bilang sa mo manaina. Amen. Maluhod po ang gabos para sa pamikbi sa pagpuon. Maninigong gayong mamumuto na Reyna, asin ina niya mong Maria, ang sa imong mahamiso na ngaran, nakakataong kaugmahan sa langit, nakakaranga sa daga, asin nakakapatakot sa infyerno. Sa pagmaot kan Diyos na ipadaraan sa iyang aki, sa pagwaras kan kapanuan nin kaligtasan, kapalainan asin mga biyaya ang isinamno sa imo kan ipinangidam ka. Mga biyaya ang itinao sa imong urog kapalad na pagkabuhay. Mga kadakulaan ang isinamno sa imo nin makakamhan. Tabangi kaming makapaghiras kan kapanuan mo. Tabangi na matauan ang naghihilang nin kaumayan. Ang nagmumundo kaalingan, asin ang parakasala kapatawaran. Sa imong pagkaina, kami asin ang mga anghel nag-uugma. Asin ang Santissima Trinidad, pinagmumuraway. O Maria sa muyang ina, ika minasarig sa kamurawayan ni Jesus na nagsakit, nagadan, asin nabuhay liwat sa pagtubos sa muya. Minasarig man kami sa iya na nagtugdas kan banal na sakramento nin Eucharistia. Sa imong mamurawayo na pagkaina, minasarig kami sa pagpamikbi, asin sa pagdibusyon sa imo, na siring sa katig na makakalangan sa muya, siring sa makusog na bulong na makakaumay kan sa mong mga kasakitan, siring sa makusog na tabang sa samuyang mga kaipuhan. Nag-aarang ako nin udok sa buot sa imo, umahal na ina. Nag-aarang ako nin paulit-ulit sa sakuyang nguso,
tanganing matala ng God sa satuyang puso, ining mga mahamison, asin mahalagang mga tataramon. Nuestra Señora de Peña Francia, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Peña Francia, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Peña Francia, Ipamibi mo kami. magpamibi kita ki Virgen Maria sa pagpahayag kan mga tataramonin pakimaherak, asin ipamibi manyato an Ave Maria, pano ning grasya, an kagurangnan kaiba mo. Paladan ka sa mga kababaihan, asin paladan si Jesus, an bunga kan sa imong sinapupunan. Santa Maria, Ina kan Diyos, ipamibi mo kaming mga makasalan, ngunyan sagkod sa paghingagdan niya mo. Amen. Mamumuton kung ina sa gabos na panahon in sa mong pagkabuhay, tabangi man kami na makahirak-hirak na parakasala, na maging maninigo asin maging kasaro kan sa imong mamumuton na aki. Ave Maria, pano ning grasya, an kagurangnan kaiba mo. Paladan ka sa mga kababaihan, asin paladan si Jesus, ang bunga kan sa imong sinapupunan. Santa Maria, Ina kan Diyos, ipamibi mo kaming mga makasalan, ngunyan sagkod sa paghingagdan niya mo. Amen. Agihan ng mga langit no na biyaya, tawi kami nin luha, tanganing pagtangisan mi ang samong mga kasala. Ave Maria, pano ning grasya, an kagurangnan kaiba mo. Paladan ka sa mga kababaihan, asin paladan si Jesus, ang bunga kan sa imong sinapupunan. Santa Maria, Ina kan Diyos, ipamibi mo kaming mga makasalan, ngunyan sagkod sa paghingagdan niya mo. Amen. Reyna nin langit asin daga, ampuna asin suruga kami, laban sa mga sugot kan sa mong mga kaiwan. Ave Maria, pano ning grasya, an kagurangnan kaiba mo. Paladan ka sa mga kababaihan, asin paladan si Jesus, ang bunga kan sa imong sinapupunan. Santa Maria, Ina kan Diyos, ipamibi mo kaming mga makasalan, ngunyan sagkod sa paghingagdan niya mo. Amen. Ikinabubuhay asin namumuta na aki ni Joaquin asin Ana, darahaman kami sa imong mahal na aki. Ave Maria, pano ning grasya, an kagurangnan kaiba mo. Paladan ka sa mga kababaihan, asin paladan si Jesus, ang bunga kan sa imong sinapupunan. Santa Maria, Ina kan Diyos, ipamibi mo kaming mga makasalan, ngunyan sagkod sa paghingagdan niya mo. Amen. Paalawan ni mga parakasala, sungkuaman kami sa oras ni sa mong pagkagadan, asin buksan para sa mo ang mga tata nin langit. Ave Maria, pano ning grasya, an kagurangnan kaiba mo. Paladan ka sa mga kababaihan, asin paladan si Jesus, ang bunga kan sa imong sinapupunan. Santa Maria, Ina kan Diyos, ipamibi mo kaming mga makasalan, ngunyan sagkod sa paghingagdan niya mo. Amen. Pamibi ken Nuestra Señora de Peña Francia, hilngaman kami o mahihirako na ina, Virgen de Peña Francia, kan sa imong mga mahamis na mga mata. Asin, kahiraki man kami na minadulok sa imo, pano nin pagsulsol. At tamanan sa mong pamilya, katuod, asin, para surog. Tabangi kami na sa imong mga devotos, sibuhay pa asin mga gadana, urog na itong nangangaipo, nin sa mong pagtabang. Sa oras nin sa mong mga pag-alaman, kakundian, asin pagtios, urog na sa samuyang pagkagadan, antabay man kami sa atubang nin sa imong mahal na aki. Tanganing masurog asin matabangan mo kami, danay mo kaming antabayanan bilang sa imong mga deboto. Nadara kan dakulang pagsarig sa imong pag-ataman, minaluhod sa imong pamitisan, sa paghagad kang sa imong mahalagang pagtabang. Nuestra Señora de Peña Francia, pamibian, tabangi, rangaha, asin, ligtasan man kami. Amen. Antifona. Santa Maria, suruga ang mga nakikimahera kay Kristo, tabangi ang mga maluyan, isip, asin buot. Pamibian ang banwaan, pakimahirakan ang gabos na klero. Haray pabayai ang kababaihan na namumuot sa imo. Mamatian lugod ang sa imong pagtabang, nin gabos na naguumaw sa imo, o inang Virgen de Peña Francia.
Papagkanigo a o Birhen na makapag-umaw kami sa imo, Taawi kami nin kabagsikan sa pakikipaglaban sa imong mga kaiwal. pamibi sa ikatulong aldaw. Palada na mamurawayon na linalang min Diyos na tinawan kang halangkaw na katungdan na maging ina ni Jesus asin ina kan mga nagtutubod. Ani kaduwang persona kan Santisima Trinidad na nitawo sa saimong malinig na tulak. May pagsarig sa saimong pagkaina. Nagngangayo-ngayo kami sa imo, tabangi kami na nagpapakumbaba na magkaigwanin puso na tataong magpasalamat sa Diyos. Huli kandakulang karahayan na winaras niya sa katauhan. Mabalsan man lugod ang Diyos na ginikanan kan tunay na kaligtasan kan samong paghinguwa na mabuhay sa karahayan. Nuestra Señora de Peña Francia, Ipamibi mo kami. Amen. dalit. De Peña Francia,
po kitang diit, asin nagaron ta ang mga biyaya, nabot niya itong makamtan sa mahal na Diyos sa tabang ni Virgen de Peña Francia. Patindog po ang gabos sa pag-awit. Sa ngaran ng Ama, kan Aki, asin, kan Espiritu Santo. Amen. Salamat po. Diyos marhay na aga sa indo mga tugang. Ngunyan, iyan ni ka 24 Domingo nin ordinaryong panahon, asin ani katulong aldaw kan misa novenario sa kaumawan kan sa tong mahal na ina, Nuestra Señora de Peña Francia. Ang sa tuya pong tema, Reyna ni mga familia, nagsusurog, asin nagigiya sa familia, ang simbahan sa harong. Makakaibahan niya ito sa selebrasyon na ini ang mga miyembros kan Kabaklay asin Lectors Ministry asin ang Our Lady of Charity Music Ministry kan Virac Catanduanes. Ang sa tuya pong celebrante mayor asin predikador iyo si Reverendo Padre William Santiago, Formator, Holy Rosary Major Seminary. Matindog po ang gabos sa pagpuon kan Santa Misa.
Sa ngaran ka Ama, asin ka na Aki, asin ka ng Espiritu Santo. Amen. Ang grasya na sa Kristong kagurangnan ta, ang pagkamot kan Diyos, asin ang pakisumaro kang Espiritu Santo, mapas sa indugabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang umawan asin pasalamatan niya to ang mahal na Diyos, sa gabos ng grasya asin biyaya na itinaw niya sa tuya, lalong-lalo na ang mga grasya asin biyaya na nakamtan niya to huli na lamang sa mga pamibikan sa tuyang mahal na ina. Idulot na niya to ang sa tuyang mga personal na kagadan asin mga intensyones, ipamibi niya to ang sa tuyang mga mahal sa buhay. Ngunit tayo na magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo, romdo mo na sin pagsusulan niya to ang sa tuyang mga kasalan. Gabos kita. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ako, makuring sala ako. Kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa ngamos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tang Diyos. Mahirak man lugod sa tuwan Diyos na makakamahan, asin pakapatawada kan sa mga kasalan, darahon niya kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Gloria in excelsis Deo.
nakasalan. Mamibig kita. Hilinga kami, O Dios, kaglalangasin kagsakop kang gabos na bagay. Asin tanganing mamatian mian bungakan sa imong pagkaharap. Itugot mo kaming maglingkod sa imo sa bilog na puso. Uli kay Jesu-Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, sa pagkasaro kang Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Matukaw po ang liturhiya kan tataramon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Binuksan in kagurangnan an sakuyang talinga, tanganing makadangog ako. Day ako nagsagang, day ako nagdulag. An sakong likod idinulot ko sa mga naghampak sako. An sakong pisngi sa mga naggabot kan sakong buhok. Dai ko tinakpan an sakong lalawgon laban sa mga muda, asin sa lutab. Sinurog ako nin kagurangnan. Dai ako inabot kan mga muda. An sakong lalawgon nakakabaing sa matagas na gapo. Aram ko na day ako ipapasupog, harani ang sakong parasurog. Kun buot makilaban sako, mag-iba sako sa hukuman. Si isay ang sakong kaiwal, makihampang sa kuya. An kagurangnan iyo ang sakong katabang. Si isay an masudya sa kuya. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos.
Ako malakaw sa atubang nin kagurangnan, sa daga nin mga buhay. Ako malakaw sa atubang nin kagurangnan, sa daga nin mga buhay. Ako namumuot sa kagurangnan, huli ta dinangog niya ang sakong pakimahelak. Dinangog niya ako, kan aldaw na ako nag-apod sa iya. Ako malakaw sa atubang nin kagurangnan, sa daga nin mga buhay. Pinalibutan ako kan kagadanan, kaiba ang mga inagrangay sa lulubngan. Inabtan ako nin kamunduan, asin kahurasaan. Inapod ko ang kagurangnan, o kagurangnan, sa kuyang Diyos, ligtasan ako. Ako malakaw sa atubang nin kagurangnan, sa daga nin mga buhay. Ang kagurangnan marahayon, asin matanos, maheherakon ang satuyang Diyos, ang mga mapakumbaba, sinusurog nin kagurangnan. Ako daing katabang, ilinigtas ako. Ako malakaw sa atubang nin kagurangnan, sa daga nin mga buhay. Ang sakong kalag, ilinigtas niya sa kagadanan. Ang sakong mga mata, sa luha. Ang sakong mga bitis, sa pagkapadungkal. Akong malakaw sa atubang nin kagurangnan, sa daga nin mga buhay. Ako malakaw sa atubang nin kagurangnan, sa daga nin mga buhay. Pagbasa sa surat ni Santiago. Mga tugang, anong pakinabang kung ang sarong tao nagsasabi na igwasyanin pagtubod, alagad mayo nin ipinapahiling na mga gibo. Ikakaligtas daw siya kansiring na pagtubod. Kung ang tugang na lalaki, asin tugang na babayi, daing gugubingon, asin daing kakanon, asin saro sa saindo masabi, puli na kamo, magpaimbong, asin magkakan kamo, alagad ang mga kaipuhan sa buhay, dai itao sa inda, anong pakinabang kaiyan? Siring kaiyan ang pagtubod, gadan, kung daing ipinapahiling na gibo, siring kaini ang pagtaram sa tawo na arog kaiyan. Sinasabi mo na ika igwang pagtubod, asin ako, igwang marahay na gibo. Ipapahiling ko sa indo ang sakong mga ginibo na ako igwang pagtubod. Ipahiling mo man sako na ika igwang pagtubod, alagad daing mga marahay na gibo. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog ang gabos sa pagrukyaw kan marahay na bareta.
An kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa, kan banal na Ebanghelyo, susog ki San Marcos. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus asinansay ang mga disipulos, nagpasiring sa mga baryo kan Cesarea de Filipo. Sa dalan, hinapot niya ang saya mga disipulos, sa paghuna kan mga tawo, si Isay ako. Nagsimbag sinda, may nagsasabi na ika si Juan Bautista, an iba na ika si Elias, asin an iba na ikasaro sa mga propeta. Girare naghapot siya sa inda, kamo, sa paghuna nindo, si Isay ako. Si Pedro nagtaram asin nagsabi, ika ang Mesiyas. Tinugon niya sinda na inida ipag-usip sa kiisay man. Dangan nagpahayag sa inda, an aki nin tawo, dapat na magtios nin makuri, dapat na isikwal kan mga senadores, mga pooning kapadian, asin mga eskribas, dapat na gadanon asin mabuhay liwat sa ikatulong aldaw. Inihayag na sinabi niya, dangan isiniblag siya ni Pedro asin binasol. Inatubang ni Jesus ang saya mga disipulos, asin sinagwe si Pedro, humali kadigdi, Satanas, ang sa imong kaisipan, bakong kaisipan kan Diyos, kundi kaisipan nin tawo. Pagkatapos, tinipon ni Jesus ang mga tawo, asin ang mga disipulos, asin nagsabi, ang buot na sumunod sako, magsayuma sa sadiri, paasanon ang sa iyang krus, asin sumunod sako. Hulitaan buot na magligtas kan sa iyang buhay, mawawara iyan sa iya. Alagad ang nawawara nin buhay, huli sako, asin man huli sa marahay na bareta, makakaligtas. Marahay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Viva la Virgen! Viva! Diyos maray na aga po giraray sa inyong gabos. An sa kuya pong pagtaong galang sa dating kura paroko kaniyong Old Shrine and parokya ni Nuestra Señora de Peña Francia noon yan sarong parish priest sa saro sa parokya duman sa Alabama, USA, Mamo Johnny. Sa kay Father, sa dua pang pading kaibanan, Father Ryan and Father Juni, sa hindi po gabos kiraray, maugmang Domingo. Yan po kita sa ika-24 Domingo kan ordinaryong panahon, asin ikatulong aldaw kan sa tuyang pag-nodumida para sa kapiyastahan kan sa tuyang mahal na ina, Nuestra Señora de Peña Francia. Asin sa aldaw na ini, inaalok po kita na paghurup-hurupan ang tema. Reyna ng mga familia, nagsusurog asin nagigiya sa familia ang simbahan sa harong. Siguro po, gabos kita, familiar sa Litany of Loreto o ang litania na pigpapangadji niya to sa katapusan na parte kan Pagsanto Rosario. Inaapod siyang Litany of Loreto, ninhuli kan paggamit sa iya bilang mga pag-arang kay Birhen Maria duman sa santuario ni Birhen Maria sa Loreto, Italy, pun pa kan 1531 na pinag-aprubahan oficialmente ni Pope Sixtus V kang 1587. Ang litania
naglalaman kan manlain-lain na titulo ni Birhen Maria na nagpapahayag kan sayang relasyon sa mahal na Diyos, siring man relasyon niya sa katawohan. Ang titulo na Regina Familiae o Reyna nin mga Familia, idinagdag kan taon 1995. Bulan nin Disyembre ni Blessed John Paul II nangunyan santo na. Ano sa rason? Asin kamauotan sa pagdagdag kang siring na titulo ni Birhen Maria bilang Reyna nin mga Familia. Kung ang lambang titulo ni Birhen Maria nagpapasabot kan relasyon niya sa Diyos asin sa satuya, paano niya to namamatean ang sayang pagiging Reyna nin mga Familia? Enot sa gabos, siya mananggad pwedeng maging Reyna nin mga Familia, ninhulit siya agom ni San Jose, asin ina ni Jesucristo. Sinda sarong Familia na inaapod niya tong Sagrada Familia, ang pinakabanal na pamilya, ninuli na lamang kay Jesucristo. Alagad mga tugang, iniimbitaran kita na kay po na hilingon ta nin mas hararom ang pagkamundag ni Jesucristo sa laog kan pamilya. Ninulita, nagpapasabot ini sa sato, bako lang kan kaligtasan na dara ni Jesucristo sa paagi kan sayang Paschal Mystery, kundi siring man ini nagpapasabot sa satuya, kan pagpapahalaga asin pagtaong importansya nin mahal na Diyos sa mga pamilya. Mantang minawot na mamundag ang manunubos sa laog kan pamilya, klaro sa satuya ang mensahe na ang pamilya ay itinalaga nin Diyos na parte kan sayang banal na plano para sa kaligtasan nin tao, para sa realisasyon kan sayang kamauotan kung taano tali na lang niya kitang katawuhan. Ang kamauotan nin mahal na Diyos po sa kaparipinunan, iyon na ang tao pag-abot kang panahon, makaibanan niya duman sa saiyang kahadaan. Kaya mantang ang role kang pamilya, iyo na darahon ang mga tao pabalik sa mahal na Diyos, kaya sa iya man na pinag-itaas asin pinabanal ang pag-aaguman. Ginibo niya ining bilang sakramento, tanganin na ini maging daluyan ning grasya, tanganin ang pamilya na bunga kan pag-aaguman, matabangan mananggad sa saiyang misyon. Aram niya to na bago nag-abot sa Jesucristo, ang lalaki asing babae nag-iinaguman na. Kaya mantang aram ni Jesucristo, ang dakulaon na parte, ang dakulaon na role kang pamilya sa kaligtasan ng tao, kaya initaas niya ang pag-aaguman kang lalaki sagud kang babae bilang sarong sakramento. Ninulita kung ini magiging sarong sakramento, buot sabihon, ang pag-iibanan kang lalaki sagud kang babae, magiging daluyan, agihan, kang grasya nin mahal na Diyos, tangani mananggad ang mag-agom, makagibo kan sa indang misyon, asin ang pamilya na magiging bunga kan pag-iinaguman, makabalik ng God sa kahadaan nin mahal na Diyos. Asin nangani na mas matabangan pa ini sa iyang misyon, mas pinahiwas pa ni Kristo ang sa iyang kapanahonan ang kahulugan kan pagiging pamilya. Kan panahon ni Jesucristo, matatandaan niya to na nakuha siya duman sa sarong pagtiripon, asin habang nagtitipon asin nagtutukdo siya, nag-abot ang sayang ina asin mga kapinsanan
Sabi sa iya, katong nagdadangog sa iya, ang sa imong ina, yaon nagahanap sa imo. Ano ang simbag na Jesucristo? Si Isay ang sakuyang ina. Si Isay ang sakuyang mga tugang. Ang sakuyang ina, ang sakuyang mga tugang, iyo ang nagigibo kan tataramon nin mahal na Diyos. Kaya, mas pinahiwas niya ang kahulugan, ang pagkaintindi kung si Isay ang pamilya. Bako na lamang base sa laman asin sa dugo, kundi ang pamilya sa kapanahonan ni Jesucristo, pinaintindi sa satuya na ini nakabase sa pagsunod, pag-utob, kan tataramon nin mahal na Diyos. Asin sa pagpahiwas na Jesucristo, kan pagkaintindi kung ano ang pamilya, ini nagbukas kandalan, tangani na si Birhen Maria, na ina ni Jesucristo, modelo sa pag-utob kan tataramon nin mahal na Diyos, maitaw niya sa satuya bilang ina manyato gabos. Asin poon na kan siya itinaw sa to bilang ina, siya naman ang naging reyna kan sa tong mga pamilya. Siyempre la reyna de nuestras familias. Matugang mantang nahiling niya to kung paano siya, reyna nin mga pamilya, ang hapot sa anong paagi sinusurog kita, sa paanong paagi ginigiyahan kita ni Birhen Maria bilang reyna kan satuyang mga pamilya. Tulong paagi. Although, dakol na paagi kung paano niya kita sinusurog asin tinatabangan, alagad, but kung maghiras, ning tulong paagi, kung paano kita sinusurog, asin ginigiyahan, ni Birhen Maria bilang reyna, kan satuyang mga pamilya. Enot, iyon na, dahil niya kita pinababayaan sa anuman na mga kaipuhan, sa satong mga pag-alaman, yaon siya permi. Taano tayaon kita, digdi? Taano ta nagdidibusyon kita, ki Birhen Maria. Ninulita, in one way or another, saditman o dakula, aramta na tinabangan kita ni Birhen Maria. Sa Ebanghelyo na nadangog nato ngunyan, pinagsaysay sa satuya ang enot na prediction ni Jesucristo kan sa iyang pagsakit, kan sa iyang pagpako sa krus, asin pagkagadan niya duman sa itaas kang krus. Sa realisasyon kang prediksyon na iniyo na Jesucristo, manunumpungan niya to duman ang satuyang mahal na ina. Ina ni Jesucristo, ina na tinao sa satuya ni Kristo, reyna nin mga pamilya. Dahil siya nagpabaya, inantabayanan niya, tinios niya ang kulog para madamayan sa Jesucristo sa inaagi niyang pagsakit kan siya naghihingagdan duman sa itaas kang krus. Kung siya tunay na ina niya to gabos, kung siya kung siya tunay mananggad na reyna kan sa tuyang mga pamilya, aram ko, nagtutubod ako, na dahin niya kita pababayaan. Dadamayan niya kita sa gabos niya itong aagihan sa buhay na ini. Pangadua, ginigiyahan niya kita sa paagi kan sa iyang mga halimbawa na ang mga ordinaryong bagay maging ekstraordinaryo ninhuli na lamang sa sayang bulanos na pagsagibo kan tataramon nin mahal na Diyos. Aram niya to padagos na si Birhen Maria igwa maning plano sa sayang pagkabuhay. Alagad, pinaurog niya kesa gabos ang plano, ang pagsunod sa kabutan nin mahal na Diyos. Na kung sain, ang mga ordinaryong bagay na ginigibo niya
sa laog kan sa indang pamilya, sa laog kan Sagrada Familia, ang gabos, ginigibo niya sa ngaran kan pag-utob, kan kabutan nin mahal na Diyos. Simpleng gibo sa laog kang harong, kang si Jesucristo kaibanan paninda duman sa Nazareth, gabos na simpleng bagay na ginigibo niya sa presensya nin mahal na Diyos. Pangatulo, tinutukduan niya kita na akoon ang mga bagay-bagay sa satuyang pagkabuhay, tangani na ang mga ini maging daluyan nin grasya para kita mapabanal sa buhay na ini. Nalugod, para sa tuya na mga nagdidiboto kay Birhen Maria, ang pagsunod, ang paghiling, ang pag-imitar sa mga halimbawa ni Birhen Maria, magdaraman ng sa tuya sa buhay na banal, anuman ang estado niyato sa satuyang pagkabuhay. Kaya ang hapot, mga tugang, sain kita dinadara kan sa tong pagdebosyon ki ina. Taon-taon naghahapot ang mga tao, lalong-lalo na ngunya na panahon, ngunya na taon, kung sain, siniselebrar niya to ang ikasanggatos na anibersaryo kan pagkorona sa mahal na ina bilang reyna kan sa tuyang reyon. Ang hapot kang mga tao, ano ang pagbabago sa taon na ini? Lugod, mga tugang, ang pagbabago sa taon na ini, mayong iba, kundi ang pagbabago sa buhay niyato bilang mga devotos. Viva la Virgen! Matindog po.
Mantang nagdadanay kitang maimbod sa Ebanghelyo, na naguhurot sa to na magpatindog kan sa spiritual na erokan sa matagom nagapo, mamibi kita sa Ama, asin sa tuyang sabihon, kagurangnan hinanyugan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Nan simbahan, danay na mahiling, na pusog, asin masarig na harong, ang tinugdok sa matagom na gapong patugmadan. Ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugan sa mong pamibi. Na sa nakakaribong na kinaaban niya na panahon, ang mga lideres kan mga nasyon, maging matanos asin dalisay sa pakikipagtungo sa saindang mga kahimanwa. Ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugan sa mong pamibi. Nan pagtukdo asin paghubog kan mga hovenes, nakatugmad sa mga katukdoan, asin pinapahalagahan, kan kahadean kan Diyos. Ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugan sa mong pamibi. Naan mga nagsasakit sa isip asin sa hawak, magdanay na pusog asin masarig, sa patugmadan kan sa indang pagtubod, ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugan sa mong pamibi. Naan mga gadan na sa tungkadugo asin katuod, magkamit kan katuninongan asin kaugmahan kan kahadean kan Diyos, ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugan sa mong pamibi. Langit no na Ama, tawan sa mo ang grasya na masabutan nan sa mong buhay nagsasarig sa karahayan. Kasuriputan asin kusugmot kan sa mong kapwa. Tanganin kami maging mapagmangno kan sa indang mga pangangaipo, asin maimbod sa samong mga katungdan, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po, ang liturhiya kan Eucharistia.
Magpamibig ka mga tugang dengan yang sako sinang sa indong atang, maako manugod kan Dios sa mga makakamhan. Akon malugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, kaugayan sa mga paggarang, asin karaking akuay ning mga pagdulot kan sa imong nasasangkuban. Tanganing ang dinulot nin lambang saro sa kamawan kan sa imong ngaran. Magdaras sa gabos sa kaligtasan, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Ang kagurangnan, mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. itaas sa mga puso. Nitaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas na danay asin minsan saan, magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamanadayin ka sa koran, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Ta sa pagkamundag, binago niya ang daan na buhay ng tao, sa pagtiyos, pinara niyan sa mga kasalan, sa pagkabuhay liwat, hali sa mga gadan, binugtak niya nagihan, pasiring sa buhay na daing kasagkoran. Sa pagsakat sa imo, Ama, binuksan niya ang mga pinto kan kalangitan. Kaya kaibakan kadakol-dakol na angeles sa Santos, nag-aawit kami sa imo kan himno nin kaumawan, daing tapos na nagsasabi. Kagurangnan, ikananggadan banal, burabod ning gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami pabanalakan ang bon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maging hawak kasindugo kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Kan siya sa lugaring niyang buot, pinasaluiban sagod sa pasyon, nagkuha siya ning tinapay asin pagpasalamat binaakini, asin itinao sa sayang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, asin magkakan kaini. Taini yon sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi pagkuha niya maning kali sa singiraray pagpasalamat sa imo. Tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, asin mag-inom kaini. Taini ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, inipaggibuhon nindo sa pagrumdom sako.
Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagroromdom kan sayang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kang tinapay nin buhay, asin kalis ning kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkaligo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kami nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kang Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan ang sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing balubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Papa si Francisco, asing kan sa mong Obispo si Rex Andro, asing kan gabos na klero. Siring man girumduma sa iyong pagkaharakan sa mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asan gabos ng mga gadan. Dangan ako sinasaliwanag kan sa imo nalaugon. Kaharaki kami gabos na mimibi kami, tanganing kaiba na Santa Maria Virgen na inakan Diyos. Ni San Jose na siyang banal na agum, kan mga banal na apostol sa singgabos na santos. Nakadto pa nakapagayagaya sa imo, magkaning maging kahiras kan buhay na ding kasagkuran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man. Huli sa aki mong si Jesucristo. Huli sa iya, sin kaiba niya, sin sa iya, sa imo Diyos samang makakamhan, sa pagkasarok ang Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan na sin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Matindog po. Natukduan ka mga nakakaligtas na tugo na sin pinatuod kan Diyos no na kaugalian, nangangahas kitang magsabi.
Agawa kami sa gabos na marawt na mimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niyamo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa iyang pagkaherak, kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingka sa kasalan na sinmaligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Yesu Kristong kagurangnan ka na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo ang sakong katuninongan, itinatao ko sa indo. Haray pagilingan sa mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigwa na siya mapatuninong asin magkaburunyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpataranaohan ka mo nin katuninongan. Peace be with you. Uya ang kordero kang Diyos, siya ang nagpapara kan makasalan kan kinabahan, kaya mga paladan kamo na duminatong sa bangkete kaning kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asinan sa kong kalag maumayan.
Matindog po. Mamibig kita. Kagurangnan, namimibig kami. Sa dirihon lugod ang samuyang mga isip asinhawag. Kan gawin in langit non na balawog. Nanganing bakwan samuyang buot, kundi ang bunga kaini. Iyon mangurog sa mo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Maluhod po. Pamibi sa katulong aldaw, paladan na mamurawayon na linalang ng Diyos, na tinauan kang halangkaw na katungdan na maging ina ni Jesus, as ina kan mga nagtutubod. Ang ikaduwang persona kan Santissima Trinidad, nanitaw sa imong malinig na tulak. May pagsarig sa imong pagkaina, nagngangayo-ngayo kami sa imo, tabangi kami na nagpapakumbaba, na magkaigwanin puso na tataong magpasalamat sa Diyos, huli kan nakulang karahayan na iwinaras niya sa katawuhan. Mabalsan man lugod ang Diyos, na ginigikanan kan tunay na kaligtasan, kan samong paghinguan na mabuhay sa karahayan. Nuestra Señora de Peñafrancia, ipamibi mo kami. Pamibi sa ikasanggatos na taon, kan pagkorona, kan imahen ni Ina. Umahal na Birhen, Nuestra Señora de Peñafrancia, nagkakatiripon kami ngunyan sa pagpasalamat sa imo, huli kan sa imong pagiging ina asin reyna, urog na ngunyan na sa mong pinipintakasi ang ikasanggatos na taon, kan pagkorona kan sa imong milagrosong imahen. Pinapanibagon niya mo ang samong pagdusay bilang sarong banwaan, sa pag-umaw sa imo, susog sa itinukdo sa mo, kan sa mong mga magurang, Patrona del Bicol, Gran Madre de Dios, sa siyempre Reina de Nuestra Riyon. Mahal na ina, sa mong inahagad sa imo, danay mong hanapon ang mga nalalagalag mong mga aki, asindarhon mo sinda sa pangataman kan sa imong aking sa Jesus, ang kagurangnan niya mong divino rostro. Nanunuga kaming aatamanon, panayon, asin palakupon ang samong pagkamot asin debosyon sa imo. Ang pamanang banal kan samong kamagurangan, kasabay kan samong maugmang magpag-awit, kang himnon in pagkamot, kan pasalamat, kan mapasalamat na tao. Resuene vibrante el himno de amor. O Nuestra Señora de Peñafrancia, banal na reyna, inang mahirakon sa mong buhay, hamis asin paglaom, yaon kami sa imong atubang. Tabangan mo kaming madaraan sa imong inang pagkamuot, asin mapangyaring pag-ataman sa mga tugang nyamong nangangaipo, urog na ang mga mayhelang, ang mga dukha asin naaapi, asin sa lambang soksok kan kinaban. Lugod sarong aldaw, kaming peregrino nin paglaom, sabay maghihiras kan kaugmahan nin magturugang sa kahadayaan ni Jesus sa imong aki, kung sain kami kiraray maghaharubay. Viva la Virgen, viva Nuestra Reina, viva el Divino Rostro. Amen. Salve Regina, Mater Misericordiae,
exilium ostended. O clemens, O pia, O dulcis Virgo Maria, ora pro nobis sancta Dei genitrix, Ut digni amor promissionibus Christi. Oremus, omnipotens sempiterne Deus, qui gloriosa Virginis Matris Maria corpus et animam, ut dignum Filii Tui habitaculum effecim ereretur, Spiritus Sancto cooperante preparasti, aut cuius commemoratione letamur, eius pii intercessioni abstantibus malis, et a morte perpetua liberemur, per Christum Dominum nostrum. Matukaw mo na po. Sa pagselebrar ka National Catechetical Day ngunya na Domingo, magkakaigwa kita ng second collection. Ang kantidad na makukua itatao para sa Episcopal Commission on Catechesis and Catholic Education. Ini iriremit sa opisina kanikonomo. Tataramon in pasasalamat. Sa ngaran po kan sa tuyang ginagalangan na kura paroko, asin kan Parish Pastoral Council, bot ko pong pasalamatan ang gabos nagpartisipar sa ikatulong aldaw kan Misa Novenario sa kaumawan kan sa tuyang mahal na ina, Nuestra Señora de Peña Francia. Salamat sa gabos sa mga donantes asin sponsors kaining misa. Siring man ito nagdadalan kan live stream coverage. Siring man nagpapasalamat kita sa mga miyembros kan Kabaklay asin Lectors Ministry, extraordinary ministers of the Holy Communion, collectors, social communications, and media ministry, asin mga sakristan. Sa Our Lady of Charity Music Ministry of Verac Catanduanes, sa saindang pag-awit sa liturhiya. Salamat sa mga padi na nakaibahan niyato sa misa. Orog sa gabos, ki Reverendo Padre William Santiago, ang sa tuyang Celebrante Mayor, asin Predicador. Matindog po para sa huring bendisyon. Ang kagurangnan, mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan man lugod kamo kan Dios na makakamhan, an Ama, asin Aki, asin Espiritu Santo. Amen. An misa tapos na, lakaw kamodaran pagkamot asin katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Viva la Virgen! Viva! Viva Nuestra Señora de Peña Francia! Viva! Viva sa tuyang mahal na ina! Viva! Viva la Virgen!